once a preliminary report has been issued, the less said, the better, because she still has to issue a final report. Kweziphambili kuvimba ngorhatya iyalihlamba igama likamongameli Cyril Ramaphosa ingxelo yethutyana yomkhuseli woluntu ephathelene nesishiqi sokubiwa kwemali kwifama yakhe iphalaphala ngo-2020. Baxoza mphini wumbi abantu ngeenjongo zokuziphilisa njengoko uqoqosho lweli luphantsi koxinzelelo. Ingxelo yethutyana yomkhuseli woluntu ilihlambile igama likamongameli Cyril Ramaphosa ngokuphathelene nokubiwa kwemali kwifama yakhe iphalaphala. Le ngxelo yethutyana iveza ukuba umongameli akazange afihle nto ngokuphathelene nokuqhekezwa kwefama yakhe kwaye akazange ophule imithetho yokuziphatha kwamalungu epalamente. Le ngxelo yethutyana yomkhuseli woluntu nenamaphepha alikhulu elinama-91 idiza ukuba akukho nto igwenxa awayenzayo umongameli Cyril Ramaphosa ngokuphathelene nebholo lokuqhekezwa kwefama yakhe iphalaphala. Ikwadiza nokuba umongameli akazange ayityeshele imithetho yokuziphatha kwamalungu epalamente. I've noted the report, and that's about all I can say in terms of the public protector's rules. Once a preliminary report has been issued, the less said, the better, because she still has to issue a final report. Iqela le-DA likhabile le ngxelo latsho lisithi liphoxakele zizindululo zayo. We will follow the process now. We will point out where we believe the original complaint, particularly around the conflict of interest between Mr. Ramaphosa, the businessman, and Mr. Ramaphosa, the president, and the blurring of the lines there that we regard as a conflict of interest, as well as some of the contradictions that we've picked up in the report. Ukanti iqela le-EFF libhebhethile le ngxelo lisithi inezigweqe namabatha. It's a nonsensical report, and we're going to continue to demand the resignation of Ramaphosa because he's a corrupt money laundering president who is part and parcel of the reason why South Africa's grade is dead. Iqela le-ATM lithi lisayifunda le ngxelo kwaye liza kufakana umlomo namagqwetha alo phambi kokuba lithabathe inyathelo elilandelayo. Ukanti kusenjalo umongameli Ramaphosa ubongeze abahlali bakwaDukuza kwiphondo laKwaZulu-Natal ukuba bavotele i-ANC kunyulo lobumongameli lonyaka ozayo. Ukwathembise ukuba ziza kusonjululwa ingxaki zobonelelo lwenkonzo kuluntu. Bazawufika abanye lapha phakathi kwethu vele bethi nywe sinokuthi bakhuluma ngawo ngoba ukhongolose kuphela okwazi ukuthi afeze zonke izinto eziningi ezifuna abantu babili. Lokho sizawuqhubeka ngoba bona bacabanga ukuthi bazamkhupha ukhongolose uhulumeni lo aphathwe yibo. Ukwabeke inkatha kwingcwaba lwesakuba ngumongameli we-ANC umnumzana Albert Luthuli ngaphambi kokuqhubeka nephulo lakhe lokungena umzi nomzi. The circumstances surrounding the death of our President Chief Albert Luthuli have still not been fully explained, and the family today has raised that quite frontally with us, that their desire is that we should go and dig deeper and to find out what were the circumstances that led to Chief Albert Luthuli's death. Iqela le-EFF lityhola isixeko saseKapa ngokumilisela amaqhinga ezepolitiki okukuza emva kokuba esi sixeko siye sacoca izolo kwindawo apho iqela le-EFF ebeliza kuya kucoca khona eGugulethu eKapa eNtshona Koloni, kwaye oku kuye kwanyanzelisa ukuba eli qela lithathe isigqibo ngomzuzu wokugqibela liye eDelft. Kuthe kanti alibuzanga igqirheni iqela le-EFF kwizicwangciso zokuya kuqhuba iphulo elithi Andrew Statane Clean Up eGugulethu eKapa. Isixeko sihlabele mgama singalindanga rhulumente sagutyula intaphane yenkukuma ngelixa umbutho kaJulius Malema usindwe zinyawo.
pure political opportunism, and it reflects their lack of care for African people. Because Gugulethu, to the site in which we wanted to go to, which is biocemetery, has been in a state of toxic waste for many years, and they've done nothing about it. And when they heard that the EFF is going to go clean the area, they suddenly have all the resources. If they are going to try and do what they are doing, then let's force them to clean the entire townships instead of cleaning one area where they try to subvert the program. Nakubeni kunjalo, abahlali baseDelft bona balamkele iphulo lalombutho lokucoca. Nisebenzile noba kuthiwa kutheni into entle yanconywa ke bethuna ke into eniyenzileyo sotsho siphefumule nawunani ngotsho baphile nayibona baphovu laa nto imdakithe xa kwesikolo komdaka apho elokishini and andiyazi noba kutheni le nto umasipala alapha angaqeshi nje abantu because bambala abantu abaklinayo apho. Ukanti akuntsuku zatywala ngaphambi kosuku olubekwe i-EFF lokuvala mba ilizwe, kodwa usodolophu waseKapa ulumkise liqela ngelithi ze lidlalele kude nesi sixeko. Don't be stupid. Don't organize a national shutdown and don't try that nonsense in Cape Town. Kambe ke iqela le-EFF lithi aloyikiswa ngenyoka efileyo. Masicaphule ukuba abantu bona baphefumule batheni na ngokuhlanjwa kwegama likamongameli Ramaphosa ngokuphathelene nomba wasephalaphala. Msasazi, lo mkhuselo woluntu ucenge isikhundla sokubekwa ngokupheleleyo phaa kwesaa sikhundla sobukhuseli boluntu. Yiyo loo nto egwebe ngale ndlela ugweba ngayo, uyamthethelela. Msakazi, yazi mina ngokubona kwami kule ndaba yasephalaphala kudlalwa nje ipolitiki kahle kahle, futhi naye ukholeka ngoba vele seyibamba usafuna isikhundla vele kumele ukuthi asupporte ngayo yonke indlela ukuthi asupporte umongameli. Okamatamela uyohlala ephuma phambili kuzona zonke izinto ezikhona namacala akhona, uyohlala ephuma phambili ngoba umongameli. Kodwa uma ngabe sephumile ayomlandela wonke lamacala nakwenzeka no former president Jacob Zuma naye kusazomlandela. Okwamanje into eningi zisamvuna ngoba uyena head of state. Ukanti ke kwabasibhaleleyo Alfred Mzolisi uthi bhota msasazi, uluvo lwam luthi kungaqhuma kubasiwe umkhuseli woluntu andiwangabaza amandla wakhe, kodwa ke ngenye imini sovela elubala isisila senkukhu umkhombe ubhembese. Wiseman Khasibe yena uthi hayi badlala njengabantu ipolitiki ndilapha eGoli. Ukanti ke ukuba ufuna ukuphefumula kwimixholo yethu ungaya kwikhasi lethu likaFacebook nelithi lona Iindaba Zethu ku-163. Kungenjalo ungasebenzisa inombolo yethu ethi 071 670 2548. Ingxaki ye-potholes eGauteng ngundaba mlonyeni kwesi sixeko. Namhlanje abahlali bafumene ithuba lokumamela amaqhinga umnumzana Kenny Kunene nojongene nezothutho kwesi sixeko awaphekayo ukulungisa le ngxaki. We are all get up to work. I am bringing my sushi energy into government. Zii-potholes eziqikelelwa kwikhulu ezixelelwa kwisixeko saseGauteng ngosuku. Ikwazii-potholes eziqikelelwa kwi-40,000 ezikwindlela zaseGauteng. Ngokokutsho kaMnumzana Kunene kudingeka iibhiliyoni ngeebhiliyoni zeerandi ukulungisa le meko. We need money. We need 37 billion rands to be able to reconstruct our roads properly. National government and provincial government and the city of Johannesburg all say Joburg is a world-class city. Trust me, every day of my life since I've been an MMC, I go to sites, I go to assess, I go to inspect. Our infrastructure, our road infrastructure is far from being world-class. Imvula zakutshanje ziyenze maxongo nangakumbi ingxaki ye-potholes kwesi sixeko. Companies are constructing our roads in a very poor manner. And the project managers at JRA sign off on this shady work.
uMzantsi Afrika ujongene namaxesha anzima ngakwezoqoqosho. Ulwamvila loko luviwa nkquna ngabantu abaphangelayo kangangokuba abanye abantu ngoku sebexoza mphini wumbi ukongeza kwimivuzo yabo. I-Stats SA sithi iqondo lentswela-ngqesho lehle ngomyinge ka-0.2% kwikota yesithathu ka-2022. Nangona kunjalo intlupheko isagquba, amaxabiso ezinto ingakumbi awokutya athe gqolo ukonyuka. Le meko yenza ukuba nabo baphangelayo bakhangele ezinye iindlela zokwenza imali. I started gaining the confidence to just freelance. So I would work full time, but at the same time I'd freelance. On my off days, I'd go and just do like a shoot or just do like a commercial, which is a one-day thing. Amacandelo afana nawukupheka nokusetyenziswa kobuxhakaxhaka bale mihla adala amathuba okwenza imali ayekade engekho ngaphambili. I lecture food regulations and I also coordinate work integrated learning. So we lecture food science, which is the science behind your food. We deal with your regulations around food products, the development of food products, ensuring that food is safe for your consumption at home. Okucacileyo kokokuba isakhono sakho nangokwenza izinto ozithandayo zingakuncedisa kuphila kula maxesha nzima. Umakhulu Johanna Mazibuko beneminyaka eyi-128 ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje eJoburton eMntla-Ntshona. Enkonzweni lenkondekazi ikhunjulwe njengejoni lomthandazo, yakhunjulwa nangentonga yayo yolwimi lwesiSuthu ethi kinalimudisa, oko kukuthi ndinomalusi. Ushiya abantwana nabazukulwana abangaphaya kwama-50 nezizukulwana. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela umakhulu Johanna Mazibuko ebenekhulu-28 leminyaka eJoburton eMntla-Ntshona. Le nkondekazi yaba ngundaba-mlonyeni kunyaka uphelileyo xa yayifinca le minyaka. Usweleke kwiinyanga ezimbini ngaphambi kokufinca 129. Umakhulu Mazibuko ukhunjulwe ngeemfundiso zakhe nangokuba ligorhakazi lokuthandaza. Umakhulu Mazibuko ibe ngumakhulu, umakhulu o-straight, onanenyanyiso, and into ebendiyithanda kumakhulu Mazibuko ibe ngumntu othanda uThixo. Ngokuba ngamalanga wonke bathanda ukuthi kasiphuma sigqiba ukuthandaza athi kuthi ninganilibala nize futhi. Nyalo motho bana sa buya avuyela kutasi. Ubengathetheli phezulu yaye ubengakuthandi nokuthetha kuba ubemdala, ebeyithanda kakhulu inkonzo yaye ubesoloko esitsho ukuba usuku lwakhe lokuhamba emhlabeni sele lusondele. Ukugqibela kwethu kumbona wacela ukuba simculele iculo lakhe. Ukanti usweleka ngexesha kusaqhuba iphulo lokulwela ukuba afakwe kwiincwadi zokwaphula irekhodi lokuba ngoyena mntu uphile ixesha elide emhlabeni kweli loMzantsi Afrika, yanga ngaphumla ngoxolo. Mhle futhi ucongile ke umqulu wendaba phaya kwidesika kaMamfene. Mna mandibulise kwembuka lapha ekhaya ndikwamkela kweyamke idesika yemozulu. Igama lam ndikuthabile uMamthembu Qudeni wakwaMakhaphela. Nansi imozulu. So ngiphondo lokuqala kasivula imozulu phaya eMonti eMpuma Koloni 20 abe nanye insizana ezingephi zemvula kwakhona fakola phondo futhi eGqeberha phole kakuhle noko futhi lizole kamandi ko-22 degrees. Sabule mgama ngemzonzulu phaya Free State eBloemfontein ngama-30 abe nanye ezulu elicwengileyo kwaphaya futhi eFree State kwakhona ngomso ko-Sasolburg kusekuhla amathontsina angephi emvula phaya emini ngo-30 degrees. Kanti phaya eGauteng eJohannesburg kuhle kuphole kamandi ngama-20 eKhatshwa sesiXhenxe amathontsana entshizana ezingephi kanti eFerrienegeng kuhle futhi kuzole kamandi ngo-30 degrees.
nalo ke iphondo lilandelayo phaya embukele KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 23 amathonsi ezamvula kwakhona futhi KwaZulu eMgungundlovu benjenje ngo-19 degrees amathonsana entshizane kwakhona ngomso futhi nazo ke imeko phaya eLimpopo koPhalabhoro neziphaluka kuhle kakhulu ngo-31 degrees amathonsi kwakhona ezamvula bikwa kakhulu phaya emini kanti ePulukwane imeko yabona kuphole kamandi ngo-28 degrees emini so khona ke iphondo lilandelayo phaya eMpumalanga koMbombela ngo-27 degrees amathonsi ala kwakhona futhi abikiwe phaya emva kwedilana yankomsifele phako Sekunda kwakhona nengingqezi kufuphi phaya ngo-27 degrees Masabeleni Mgama Mzontsunda apha ekhaya sijonge Northwest phaya koMahikeng ngo-31 degrees ophole kamandi emva kwemini yabo yangomso kanti bona phaya koRustenburg benjenje ngo-33 degrees amathontsana futhi ezamvula zibe manga phaya emini kanti benjenje kona Northern Cape eKimberley ngama-32 ecaleni esiphole nje kamandi kanti kukhona phaya Northern Cape apha endlini kuhle kakhulu futhi liphole kamandi ngo-35 degrees i-temperature zabo ebusuku kwakhona phaya eKapa Lodumbu ke entshona koloni ku-22 degrees ophole kamandi futhi ucwengile phantse nje yonke emva kwemini ngomso kodwa kokugqibela sijonga phaya eGeorge ngo-20 degrees wamafu amathombandaka nantso ke imozulu ingolo hlobo kumnaka deskeni yemozulu ndikuthabile makhapela ndikuthanda kangaka xesha lemyokli Indaba zipheli mawethu utshaba nje lixesha ngomso ngoxa bethu abaza kuniphakela izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kwakhona ungazifumana ezinye indaba kwijelo leendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Ndinithanda nonke emakhaya.